Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem yid-neɣ tanumi, nettemlili-d d yinebgawen s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is, Mass Ṭarac Muḥend Saɛid. Azul fell-ak a Mass. Azul a Massa. Azul merra wid yeṭṭafaren tadwilt-agi. Tanemmirt. Tanemmirt-ik imi tqebleḍ leɛraḍa-nni n wass-agi terziḍ-d ɣur-neɣ. Tanemmirt tameqqrant i kemmini, tajmilt tameqqrant i kemmini, s lferḥ ameqqran i d-nusa ad nettekki u ad nili di tedwilt n wass-agi. Tanemmirt-ik a Mass. Lukan ad d-bduɣ awal fell-ak ahat ur ttfakkaɣ ara ass-agi i widak ur t-yessinen ara, iberraniyen wama at wexxam ssnen-t irkelli. Mass Ṭarac Muḥend Saɛid d yiwen n umeɣnas akk les causes justes, neɣ iqeddec ɣef tmaziɣt, iqeddec irkel anda tella une cause juste, ad t-naf d amezwaru ɣer dinna, ur yettkukru wara ama yesɛa ccɣel, ama yuḍen, ama yeɛya, s lferḥ i yettrazu ɣer myal tadukli i wakken ad d-yefk afus n lemɛawna. Nekkini, cfiɣ-d a Mass, seg wasmi lliɣ qqareɣ di tesnawit, neɣ seg wasmi lliɣ d tanelmadt di tesnawit Naṣer Ddin Mceddali, cfiɣ-ak tettazzaleḍ akka ɣef tmaziɣt 20 deg yebrir, anwa ur nessin ara Mass Ṭarac Muḥend Saɛid, mi ara d-taliḍ akka ad tmeslayeḍ ɣef tmaziɣt, imir i ɣ-d-tebda ahat leḥmala n tutlayt-agi n tmaziɣt. D acu ara d-tiniḍ ɣef wannect-agi a Mass? Tura, Muḥend Saɛid Ṭarac d yiwen uɛeggal am iɛeggalen nniḍen iqedcen ayen umi yezmer, iqedcen ayen umi yessen, ama d ayen d-icudden tmaziɣt, xaṭer teɛna-yaɣ, d tamsalt ɣ-yeɛnan, mačči d tajmilt ara nerr i yiman-nneɣ imi neqdec fell-as, ur nesɛi tajmilt, d lwajeb fell-aneɣ ad neqdec, ma ur neqdic ara fell-as nekni ur iqdicen fell-as wiyaḍ. Nufa-d imezwura iqedcen akter, nekni ahat neḍfer ad neḍfer cwiṭ n ubrid akkagi deffir-sen. Tajmilt tameqqrant, s wass-agi ad rreɣ tajmilt tameqqrant i wigad iqedcen ɣef tmaziɣt, wigad yemmuten, nessaweḍ-asen ṛṛeḥma, wigad mazal ddren, nessaram-asen teɣzi n leɛmer, d nitni i aɣ-id-neǧren abrid i wakken ad ten-neḍfer ass-a. Tanemmirt aṭas a Mass. Am akka daɣen neẓra deg yennayer nettemlili-d jmiɛ di tefsut imaziɣen, nettemlili-d jmiɛ di tdukliwin-agi. Mi ara neqdec ɣef tmaziɣt, leɛmer i d-tenniḍ ala, s lferḥ i tettrajuḍ myal tikkelt i wakken ad d-tessiwḍeḍ ula d kečč tiɣri-ik. Tanemmirt ɣef leqdic-agi, maca ass-agi nessawel-ak-id s yisem-ik d imḍebber neɣ d aselway n tdukli n yimeɛdar Tiɣri, akka i s-qqaren yak? Tiɣri. Ihi, a Mass, ass-agi ad ɣ-d-temmeslayeḍ amek i d-tlul tdukli-agi tadelsant neɣ tdukli-agi n Tiɣri. Tadukli Tiɣri, d yiwet n tdukli imeɛḍar yellan di tɣiwant n Ceddala, lwilaya n Tubiret. Talalit-agi n tdukli-agi la, tlul-d d lḥala i ttidiren imeɛḍar, ama di temnaḍt-agi-nneɣ, ama di temnaḍin nniḍen, i d aɣ-yiwin d akken ad nesbedd timlilit-agi, ad nesbedd tidukla-agi-nneɣ, i wakken ad teqdec fell-asen ayen umi tezmer. Tanemmirt-ik a Mass. Melmi i d-tennulfa tdukla-agi? Talalit n tdukla-agi tella-d di taggara useggas n 2013. 13. Seg yimir i d-tebda leqdic, d acu kan seg useggas wayeḍ yettnerni leqdic, tettifrir-d akter. Almi d taggara-agi-nneɣ, almi d aseggas 2019, i d aɣ-d-tunfek tegnit ad nesɛu un siège, ad nesɛu un local, l'association, i d aɣ-d-tefka tɣiwant n Ceddala, fkan-aɣ-d amḍiq kan. Kan seg wass-agi ad rreɣ tajmilt merra i yat lxir i d aɣ-d-iɛawnen, nesbedd-d axxam-agi, nesbedd local-agi, i win akken ad yeqdec ɣef yimeɛḍar, mačči kan d imeɛḍar n tɣiwant n Ceddala, imeɛḍar neɣ imuḍan s umata anida bɣun ilin. Tanemmirt-ik a Mass. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ llan at lxir ass-agi, mazal widak yettawin lxir deg wulawen-nsen, ttɛawanen-d akka imeɛḍar-agi, neɣ ttaken-awen-d afud, ttaken-awen-d Mazal, lḥemdullah, nitni d aɣ-yettaken afud i wakken ad nkemmel leqdic akter. Ncallah, lxir ur nettixir, ncallah, tajmilt-nsen d tameqqrant. Yeggra-d leqdic n tidukla-agi, deg wacu tqeddec, d iḥercan. Aḥric amenzu icudd-d aḥric yeɛnan leqraya n warrac-agi d akken d imuḍan neɣ d imeɛḍar, leqraya-nsen, la formation-nsen. Tidukla Tiɣri, leqdic-is akk amezwaru i texdem, d akken asmi i tebda tdukla-agi-nneɣ, nessawel-d merra, naffic-d merra, neɛreḍ les associations yellan di tɣiwant, neɛreḍ ula d iɛeggalen n tejmuɛa n tudrin, usan-d i wakken ad sen-d-nessker, ad sen-d-nɛet l'association-agi yellan akka, ibedden akka, i wakken ad nemɛawan akk leqdic jmiɛ. Tqeddec ayen yeɛnan arrac imecṭaḥ-agi, neṭṭafar ayen yeɛnan la scolarisation-nsen, leqraya-nsen. Axaṭer ass n wass-agi-na, ur ilaq ara ad yili yiwen d ameɛdur yerna ur yeɣri wara. Wagi d leɛder nniḍen akter. Neṭṭafar daɣen ayen yeɛnan la formation-nsen. Ass-agi ad rreɣ tajmilt i le centre de formation, daɣ d tiwwura-nsen, nettawi arrac-agi, neɣ ilmeẓyen-agi, neɣ tilmeẓyin-agi, à les centres de formation qqaren, ass n wass-agi, neɣ ad sferḥen, ffɣen-d s les diplômes, ufraren-d ula di la formation-nsen. L'association Tiɣri teṭṭafar s idis n wigad yeqqaren, iḥercen ara uɣerbaz ama le primaire, le CEM, le lycée, même à l'université. Ass n wass-agi nesɛa iɛeggalen llan n tiddukla, wwḍen ɣer l'université, qqaren di l'université, aṭas yid-sen, Allah ibarek. Nekkni nettaded tama-nsen s lmendad, s wayen umi nezmer, s wayen, ttawilat i nesɛa, i wakken ad ɣren, axaṭer iswi-nsen d leqraya. Acḥal i nesɛa imedya ffɣen si l'université, ad d-bedreɣ kan yiwen, ilindi kan yiwen, qqaren Ǧamal Kuḥila, mi ara tajmilt, d aqcic d-yewwḍen ar lbak, ad yesɛeddi lbak, yuɣal yedderɣel. Armi ad yesɛeddi lbak, yuɣal yedderɣel. Ddeqs i yeqqim akkenni, yuḍen, mbeɛd cwiya cwiya yuɣal yesɛa afud. D acu-tt, ma semmeḥ-iyi, d acu-tt ssebba imi yedderɣel? D lehlak. Lehlak. D lehlak, lehlak, zemreɣ ad d-iniɣ aseggas-agi d acu-t lehlak yella. Dderɣel snat wallen-is. D acu akkenni ur neqqar ur yuyis ara, ikemmel, ɣas akkenni ur yettwali wara, ikemmel yiwi-d lbak-ines. Yeɣra di tesdawit, ur yettwali wara. D aderɣal, seg wass-agi neɣ kra n win yellan d-ibedden s idis-is di tsennawit, s-nerr tajmilt. Tiddukla Tiɣri tella yid-s d lebda. Nettunkuraji-t, nettɛawan-it, nettili s wayen nezmer s idis-is. Yessaweḍ-it lḥal ass n wass-agi, lḥemdullah, ilindi kan, yewweḍ, yessutuni Master 2. Ur yettwali wara, yessutuni Master 2, ruḥeɣ ḥeḍreɣ la soutenance-ines, d lferḥ ameqqran. U aseggas-agi daɣen yessaweḍ-it Rebbi yexdem axxam. Allah ibarek. Allah ibarek. D acu kan, d message i t-id-bdiɣ, Ǧamil, aṭas imedya i yellan nniḍen, d acu, bac ad d-iniɣ dakken ur ilaq ara ad yayes, ɣas ini ur zmireɣ ara, neɣ yezmer ad yexdem akter. Akter. Awd kan ad nesɛu afud. Wagi d aḥric amezwaru, yeɛni arrac imecṭaḥ, arrac ayen icudden ɣer leqraya, ayen icudden ɣer la formation daɣen, ad neṭṭafar arrac wid i ixedmen la formation. Mbeɛd, après la formation, yettas-d l'emploi. L'emploi, yeɛni, d ugur ameqqran, yeɛni, tidet, yeɛni, yettwala ugur ameqqran, ixdem la formation, asmi ara d-yeffeɣ, yettiwɛir. D acu kan, nɛarreḍ, nettazzal, n ttawilat, i wakken ad yaf amḍiq uxeddim. Yella leqdic nniḍen daɣen, aḥric nniḍen ar ttawilat, lemɛawna. Tura, ad neḥṣu kan daɣen ddeqs i yellan d imeɛḍar, ama di temnaḍt-agi neɣ ama di temnaḍin nniḍen, ur ttwassnen ara. Yeḍḥa-d nekkni am akken ad d asekfel, nettnadi fell-asen. Nettnadi fell-asen, ad ten-id-nbeggen. Ttawilat i ten-nettɛawan, daɣ ttɛawanen at lxir, ama d ayen icudden, ass n wass-agi n les couches ur ten-nqeṭṭeɛ ara. Newweḍ ad neṭṭef tegnit, tḥerrun les couches. Ayen yeɛnan les fauteuils roulants, ayen yeɛnan, isem-is, laxer, les béquilles, les matelas anti-escarre, les matelas anti-escarre-agi, d amdan neɣ ara yeṭṭef wusu ur yezmir ara ad yekker. Mi ara yeggan ɣef les matelas-agi nniḍen, ttilin leǧruḥ deg uɛrur-is, yettmečč uɛrur-is. Arun, ayen mi ara nezmir nesɛa ttawilat-agi, nettɛawan-iten s yis-sen. Aṭas, aṭas. Semmeḥ-iyi, Mass, kra n win d-yerzan ɣur-wen, tettakem-as akka ayen ara yeḥwiǧ? Tura, nekkni, ssawalen-aɣ-d, ttnadin-d ɣur-neɣ. Nekkni, mi ara naf taɣawsa tewjed, as-tt-nmudd. Ma ulac taɣawsa, ad nmuqel amek ara as-tt-id-nessewjed. Ad as-tt-id-nessis. Ad as-tt-id-nessis ansi nniḍen, nettmuqul akk ayen umi nezmer. Mi ara d-yerzu ɣur-neɣ walbeɛḍ, ur d-yufi wara taɣawsa, nettnuɣni, awafan ad tt-id-yaf. Ad d-bedreɣ kan dakken, axaṭer tiddukla-agi d tiddukla, awafan ad d-nemlil akk fell-as. Axaṭer tamezwarut tezwura, Massa. Ur d-yexliq ḥedd iman-is, ur iḍmin ḥedd deg yiman-is. Nekkni ass n wass-agi ur nessaram ara ad d-rnun imeɛḍan, ad d-rnun imuḍan. Neqqar nekkni, ad icfu Rebbi imuḍan, iɛafi wid iṣeḥḥan. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu, yeɛfu yal, yeɛfu i lwaldin. D annect-nni tiɣri-nneɣ, nessawal, nettak-d tiɣri i lɛibad, ɣef ttawilat-agi, am ttawilat-agi ttḥurukan teḥwiǧ-iten, ɣas d taɣawsa yellan d taqdimt, ɣas d taɣawsa tella tettwasexdem, ad tafeḍ yiwen yesɛa yiwen amuḍin yuɣal yeḥla yekker ḥaǧa, taɣawsa-nni, fi ɛiwaḍ ad teqqim ḥerkent, awi-tt-id i l'association, nekkni llan wid yettḥurun, nessawaḍ-asen-tt. Nqeddec ayen yeɛnan ttawilat, akk ayen umi nezmer n ttawilat, nettawi-asen ayen umi nezmer. Yella uḥric nniḍen, nxeddem-asen, ma akka d timeɣriwin. les activités. Deg les activités-agi-na, d acu, i wacu i nxeddem? Tamezwarut, mezwura, ttraǧun-tt am aggur n lɛid. Mi ara d-yeḥḍer, ad sen-nessiwel, nexdem tameɣra, neɣ ḥaǧa, ad sen-nessiwel. Semmeḥ-iyi kan, ama seg wass-nni n yimeɛḍar, neɣ ass agraɣlan n yimeɛḍar i sen-txeddmem timeɣriwin, neɣ myal tikkelt melmi? Tura mi ara d-iliɣ ɣef leqdic, leqdic am ass-a, leqdic ɣef imeɛḍar yettili d leqdic n yal ass. Yal ass. Ur icudd ara ɣer tegnit neɣ ɣer l'occasion. Ala tifaskiwin-agi, timeɣriwin. Tifaskiwin-agi-na, nessemlal-itent, muqel akka tignatin-agi, le 14 mars, 3 décembre, neɣ ḥaǧa, neɣ yettilin d iwacu xaṭer ur nezmir ara ad nexdem timeɣri kul aggur, neɣ ḥaǧa, neɣ ttawilat ixuṣṣen, neɣ yeḍḥa-d mi ara nfares akka tagnit am tagi, nessawal-asen-d, neɛreḍ-iten-id, ttasen-d, ttasen-d yakk, ttasen-d s lferḥ ameqqran, tamezwarut, tamezwarut. Ttasen-d, ttemyussanen gar-asen. Ttekksen lxiq, xaṭer anda ara yettfusu, ur tteffɣen ara, yettraǧu s lferḥ ameqqran, mi ara d-yas ad yeḥḍer tameɣra. Ttemyussanen gar-asen. Imawlan daɣen imeɛḍar-agi, ma ttemyussanen gar-asen. Gar-asen. Ahat tura ma d-imlil yiwen, yewwi-d arraw-is. Yewwi-d arraw-is ad ihder netta d winna nniḍen, nekk akka, nekk d iwax dihin, nekk xedmeɣ-as akka, nekk xedmeɣ-as akka. Yerna ma s iyi-tsemḥeḍ, mi ara d-teḥkuḍ akken tettifsus ahat taɛkumt, ad tenwuḍ ala keččini irkul ifi d-yers taɛkumt-nnes, mi ara tmeslayeḍ d wayeḍ ad tafeḍ ahat kif kif neɣ tugareḍ, yugar-ik win ahat di taɛkumt-nni. Daɣen, deg leqdic-agi d-nesdukul akka, xaṭer ad neḥṣu kan d akken aseggas-agi-na llan imeɛḍar-agi, llan imawlan ur d-ssebganen ara. Ur d-ssebganen ara, ara t-id-ssufɣen, ur d-ssufɣen arraw-nsen. Ussan imezwura xedmen activité, yettess-d kan weḥd-s, ṭṭef yusa-d kan weḥd-s, baba-s n teqcict-nni. Asmi ara yuɛer akk, ziɣ tteffɣen-d akk warrac, asmi ara akk tteffɣen-d akk teqcicin, tteffɣent-d akk tlawin, tteffɣent, ula d ta d yuɣal ad d-tawi mmi-s-nni, ad s-tekkes, ad farṣeɣ kan tagnit, ma ulac uɣilif, labeɛda arrac imecṭaḥ. Nekni nebɣa surtout, surtout wid yesɛan akka arrac imecṭaḥ, ilaq ad aɣ-d-xebbren fell-asen, ad ruḥen ar tiddukla, ad aɣ-d-fken ismawen-nsen, ad ten-nmarki, axaṭer ayɣer? Tamezwarut, mezwura, ayen yeɛnan leqraya-nsen. Aqcic-agi ilaq ad s-nmuqel ttawil, ilaq ad iɣer. Ad iɣer. Aqcic-agi ma ilaq ad idawi ɣef zik lḥal. Mačči alamma yuɣal d ilemẓi, ma tuɣal d tilemẓit, ara yettnadi amek ara t-idawi. Awafan, ma yella yesɛa aṭṭan neɣ tura, ilaq ad idawi, ahat s teswiḥ ad yekker, ad yeḥlu neɣ ḥaǧa neɣ. Tis tlata, il y a un centre psychopédagogique. Dagi di tɣiwant n Mceddala, aṭas aya fell-as i nuzzel. Aseggas-agi, lḥemdullah, yewweḍ-d. D acu kan, iɛeṭṭel ur yeldi wara, la nettazzal i wakken ad tkemmel, ad ssalin axeddim deg-s, ad yeldi. D yiwen centre psychopédagogique ara d-ijemɛen akk arrac n temnaḍt-agi-na merra, i wakken ad qqaren deg-s, wigad yesɛan retard mental, wigad yellan di trisomie, ḥaǧa, ad sen-ttunefk tegnit ad ɣren di centre-agi-na, tella la prise en charge totale, d l'internat, d lembat. Yella même acu kan côté psychologique, neɣ tanefsit-nsen, mliḥ, côté psychologique akter, même des ateliers, ad sɛun même des ateliers. Kul nettazzal, ncallah, ad yeldi. D acu kan, kul nebɣa ma yella wigad yeslan i teɣri-agi, wigad yesɛan arraw-nsen di temnaḍt-agi neɣ ḥaǧa, ad aɣ-d-xebbren, ad d-fken ismawen-nsen, ad nmarki, akken asmi ara yeldi le centre-agi, ad nruḥ ad sen-nmudd ismawen. Barca ayɣer ur yeldi wara le centre, ad ttraǧu wa d-yasen ad ɣer. Wagi nniɣ-d ayen yeɛnan aḥric n leqraya. Nɛam, tignatin-agi s nxeddem akka timeɣriwin-agi-na, nxeddem-asent-tt daɣen, mačči ad asen kan ad nezhen. Nettak tagnit, mi ara yili umuḍin-agi neɣ umeɛdur-agi-na, yella lḥaǧa yezmer ad yettekki deg-s. Yexdem. Sɛan des dons, warrac-agi, ilemẓiyen-agi, yal yiwen wacu le don i qqaren akken. Yezmer ad yexdem amezgun n théâtre, neɣ yezmer ad yecnu, neɣ yezmer. Ṣṣeḥ, wa yexdem amezgun n théâtre, wa ad yecnu. Tama nxeddem exposition, ḥaǧa ttilint tullas d-ittawin brodi, ayen xaḍent, ayen xeddment les expositions, ttilint gad ixeddmen la peinture sur les tableaux, ḥaǧa la tsekki deg-s am tella am Zulixa, tella Lila ixeddmen les expositions au niveau national, xeddmen les tableaux f la peinture, Allah ibarek. Alors, nettak-asen tagnit i wakken ad ttekkin. Ur ttekkin ara ttekkin, ad qedcen, tettɛawan-iten ayen umi neqqar l'insertion dans la société. الإدماج في المجتمع. Xaṭer ass-agi ɛad ur yetteffeɣ ara, ass-agi ma d-yetteffeɣ ad yettwala, ad yeqqim d lɛibad, ad iqeṣṣer d lɛibad, ad yeqdec daɣen d lɛibad, ad iẓer belli yesɛa amḍiq-is di tmetti-agi. Sya ɣer da, ma d aɣ-ttunefken ttawilat, ma nesɛu ttawilat, nxeddem-asen meqqaren des sorties, des excursions, nessufuɣ-iten ɣer berra, ad berrḥen, cḥal d abrid nniwi akka, la dernière, newwi-ten ɣer Alger, Ḥama, newwi rebɛa lkiran i yellan, ddan les encadreurs ddan. Yeɛjeb-asen lḥal. Yeɛjeb-asen mliḥ, mliḥ, amḍiq yeɛjeb-asen di Lḥama, dinna jardin d'essai i yellan. D acu kan, greɣ tamawt, llan wigad, Yeṭṭef 40 sna neɣ leɛmer i s-tettunefk teswiɛt, iruḥ ar Lezzayer. Kini d tikkelt tis sebɛa. Armi ilemẓiyen 35 sna kini, armi d ass-agi walaɣ lebḥer, ttɛuɣ di tilivizyu. Yetḥad mi ara ten-nɛiwen akkenni, Ula d kečč tferḥeḍ a Mass, mi ara nwala tferḥeḍ. Yenna-k trouver sa joie dans la joie des autres. Yetḥad ma netɛuḍ akken ferḥen, leɛtab-nni-nneɣ ur t-id-nettader ara. Ad yebɣu bnadem ad ten-yessefreḥ akteṛ. Tura, neɣ ayen yeɛnan les excursions-agi-na, yella-d leqdic nniḍen daɣen i mu nettheggi, leqdic sya ɣer da, nxeddem des conférences. Des conférences-agi-na, ad nemmeslay ɣef leɛḍer, ad nemmeslay i yimawlan daɣen, xaṭer c'est très important, xaṭer ur d-neqqar ara kan d ameɛḍur-nni neɣ d amuḍin-nni yettḥulfu-nneɣ, aḥulfu daɣen ameqqran i yimawlan-is. Aseggas-agi-na, a Massa, mi ara d-tafeḍ axxam, llan tlata imeɛḍar deg-s. D tilmeẓyin neɣ d ilmeẓyen, tlata imeɛḍar deg yiwet n texxamt n ḥaǧa, d aɣilif ɣef yimawlan, neɣ ala? D taɛkumt. D aɣilif, d taɛkumt, d aɣilif d lebda i ten-izedɣen. Ur crihen ara, yeḍḥa-d mi ara terzu ɣur-sen tiddukla, mi ara sen-tessiwel tiddukla, yella kra n lḥaǧa mu tɛawen, yella kra n lḥaǧa i tebded ɣur-sen, tettinifsus cwiṭṭeḥ, ad iḥuf belli mačči d weḥd-s i tella, mačči kan d tiddukla i yellan, tella la société, timetti kamel tella-d s idis n umdan-nni. Tawacult-nnes, meɛna-s mačči weḥd-s kan i yesɛa aɣilif-ines, timetti merra, mi ara d-nini timetti, meɛna-s la société, c'est ça, la société merra tebded s wayen, ulama s wawal, ulama s usteqsi, ulama s wawal. Acḥal yeswa wawal mi ara yettru yiwen neɣ mi ara yaḍen yiwen. D-bedreɣ kan yiwen umedya amecṭuḥ, ma tsurfeḍ-iyi, asmi nxeddem timeɣriwin-agi, yusa-d yiwen yeḥḍer tameɣra, asmi d-yusa yettru. Mbeɛd nniɣ-as: "I wacu ara tettruḍ aseggas-agi d lferḥ?" Yenna-k asmi ṭṭfeɣ leɛraḍa-nni, yenna-k i ttruɣ. Nniɣ-as: "Acimi?" Yenna-k: "Axaṭer d tikkelt tamezwarut ara ttwaɛerḍeɣ." Ixemmem fell-as walbeɛḍ. Ixemmem fell-as walbeɛḍ, d tikkelt tamezwarut ara ttwaɛerḍeɣ, usiɣ-d akkagi ɣer tmeɣra, yenna-k leɛmer yettunefk teswiɛt ad d-aseɣ. Alors, nxeddem des fois des conférences akkagi nehder, tettunefk-aɣ teswiɛt acḥal d abrid, ama di la radio, ama di la télévision, yal tikkelt ad ɣ-tettunefk teswiɛt, neɣ iruḥ ad nehder ɣef annect-agi, ad ten-id-nebder, i wakken yewwi-d lḥal ad d-nerr tamuɣli ar ɣur-sen mliḥ mliḥ. Ur ilaq ara ad neɣfel, ma nella yiwen yettidir labas s tezmert-is, s twacult-is labas i yella, ad yeḥṣu d akken yesɛa lǧiran-is, yesɛa taddart-is, yesɛa da, yiwen yettili-yas, neɣ? Yiwen yettili-yas, llan wigad yenṭerren akter, awufan ad sen-yefk afus n tallelt, neɣ afus n yeqqaren n lemɛawna. Yeqqar lemtel n Leqbayel, yenna-k: "Medden s medden, la Rebbi deg medden." La Rebbi deg medden, yeɛfu. Yeḥwaǧ akk ad nefk afus n lemɛawna, yeḥwaǧ akk ad yebded. Yerna akka tenniḍ ur yeḍmin ḥedd amek ara s-teḍru seg wazekka, yiwen ur yeɛlim. Acḥal n wigad yellan s tezmert-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen, ass-agi kecmen, uɣalen d imeɛḍar. Amedya d yemma, akk-n ad d-adreɣ yemma, ur yesɛan tazmert deg yemma, ur yesɛan tazmert, tura tettru, nekk mkul mi ara d-mmeslayeɣ ɣef yemma, ur yesɛan tazmert deg yemma, dqiqa tuɣal teqqim deg yiwen umkan, cukkeɣ. Ad tt-yecfu Rebbi, ncallah, ad kem-id-tekmir, twalaḍ lḥala yellan tettidireḍ deg uxxam-nwen, d-yefk Rebbi ccfa i yimuḍan s umata. Aseggas-agi nessaram ad yili wafud, akken qqaren akkenni, seg medden merra, i wakken ad nemyerfad, ḥedd ur iḍmin iman-is, akken d-nniɣ tazwara, ass-agi-na, a Massa, wigad yettwalin tadwilt-agi-na, ayen i yettuɣalen, c'est des handicapés, deg les accidents, deg les accidents, les AVC-agi, les accidents i iḍerrun iberdan, aseggas-agi-na, ad s-iniɣ i wigad inehṛen, ttḥadaret iman-nwen mliḥ mliḥ, u ma ara s-tuffɣa leɛqel, menyif ad d-tennejmaɛeḍ s axxam-ik, tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik, wala ma dans un fauteuil roulant, ḥaǧa, ad tekfum akken ad d-ini usirem n tudert-ik, neɣ ttḥadaret mliḥ mliḥ iman-nwen. Ata yessurfeḍ a Mass dagi ad d-gezmeɣ awal s tamemt akken qqaren. Tamuɣli n tmetti neɣ la société ɣer la catégorie-agi n yimeɛḍar, amek tettwali ass-agi timetti la catégorie-agi n yimeɛḍar? Tura, timetti, ma ad d-nini timetti, d acu-tt tmetti? Timetti d tiwaculin. Si twaculin-nni d iterrasen, d imdanen. Yeḍḥa-d aseggas-agi-na, tamuɣli ara yilin s ameɛḍur tezwir si twacult-is. Amek d-yetturebba zdaxel n uxxam? Amek tettwali twacult-is. Tura ma yesɛu yiwen yellan d ameɛḍur di twacult-is, yexdem-as azal, ad s-yettunefk wazal ula di berra. Ma yella izwar-d umdan, ur s-yefki wara azal, ad t-yettɛu akken d ameɛḍur, d amuḍin akka, yettarra-t di ṭṭerf. Iɛzel-it, yettarra-t di ṭṭerf, ur s-yexdim ara azal, ur t-icawer, ur s-yefki ula d lhedra, ad d-tefk lhedra-is, neɣ tamuɣli-is, neɣ ṛṛay-is, neɣ ḥaǧa. D akken, ma yella yefka-yas azal deg uxxam, aseggas-agi-na, Massa, Mi ara yiwen ad d-issufeɣ mmi-s neɣ yelli-s, ad t-id-issufeɣ ɣer berra, ad ibbuḥru, ad yeffeɣ ɣer berra, ɣef lxedma tajmaɛit, ad yeffeɣ ɣer berra anda ttilin warrac, anida ttilin, ara yiwet ad tessufeɣ yelli-s, ad tt-id-tawi ɣer tmeɣra, i wacu tt-id-tawi ɣer tmeɣra? Ma d ɣas akken d tamuḍint lḥaǧa f lfutay wala, ad s-tels llebsa lɛali, taqendurt n Leqbayel. Taqendurt n Leqbayel, Allah ibarek, ad tt-id-tessufeɣ, ad teqqim ma yehwa-yas azgen n ssaɛa neɣ ssaɛa deg uxxam-nni n tmeɣra, ad tebbuḥru yakk, ad tecreh, xaṭer nekk d acu ara d-iniɣ i yimdanen yettaǧǧan kan, ama d arraw-nsen, ama d tilawin-nsen, neɣ d tisetmatin-nsen, neɣ d imawlan-nsen, deg uxxam kan n tɣemmar. Xaṭer ass-agi yezmer ad d-yebdu s un handicap physique. Yezwir s un handicap physique, ad yili handicapé moteur, kan ur yezmir ara ad yeddu, yeqqim kan deg wusu. Ma yettɣimi kan, ad yettwali kan di leḥyuḍ. Azekka yezmer ad yuɣal handicapé mental. Autiste, neɣ? Autiste. Ad yuɣal mental daɣen akter. Xaṭer yeqqim, yeqqim, ad t-tewwi dépression, lḥaǧa, ad yuɣal si lehlak neɣ si waṭṭan iḍarren, ad yuɣal si waṭṭan iḍarren, lḥaǧa, ad yuɣal yewɛer bac akken ad t-id-yawi. Yeḍḥa-d mi ara nekk ass-agi kan rriɣ tajmilt, llan imawlan iẓerren, ssufuɣen-d arraw-nsen, ssufuɣen-d yessi-tsen, ssufuɣen-d tilawin-nsen, neɣ ssufuɣen-d imawlan-nsen ar berra, ad qqimen, ad ttekkin deg wayen akk n leqdic ara yilin di tmetti, ad ilin d iɛeggalen n tmetti, u ad ttekkin di leqdic-nni. Akka a Mass, nekk ad d-iniɣ ameɛdur, ass-agi ahat d ameɛdur n wallaɣ, win ur nesseqdac ara allaɣ-is, ad tafeḍ yesɛa yakk les organes, neɣ tafekka-is irkul tekmel, meɛna ur yesseqdac ara akk allaɣ-is. Acu ara d-iniḍ deg wannect-agi a Mass? Tura, akken qqaren ameɛdur neɣ aɛiban, aɛiban d win ur nettazzal ara di lxir. Voilà, yesɛa ara lxir ur yettazzal ara. Ur yettazzal ara di lxir, lḥaǧa. Wagi d win i d aɛiban ṣṣeḥ. Aɛiban ṣṣeḥ, win ur yettazzal ara di lxir, win ur nxeddem ara ayen iwulmen di tmetti. Yeggra-d tamuɣli-agi i d-tefkiḍ akkagi, tura, Rebbi sebḥanu, mi d aɣ-d-ixleq, yal yiwen ass xas yesɛa, s yiwen d wayen akter. Ulac deg-neɣ anwa ur nesɛi ara cwiṭ leɛḍer. Ulac amdan ur nesɛi ara cwiṭ leɛḍer. Lkamal lillah, d acu kan, yella yiwen yezmer ad s-tettunefk tegnit, neɣ ad yettwiɛawen di tmetti, neɣ ḥaǧa, ad d-yessebgen ayen umi yezmer akkenni, ayen umi yezmer akkenni ad yeqdec s-yes, ad d-iban s-yes, ulamma deg uxxam tura, ad d-fkeɣ yeɛni amedya kan tura, tin yesɛan taqcict d tilemẓit deg uxxam n lḥaǧa, ilaq ad s-tettarra kan di ṭṭerf n lḥaǧa. Ad tt-id-tesɣim ar lǧiha-is, ad s-teḥfeḍ lgaṭu, ad s-teḥfeḍ aya, ad s-teḥfeḍ nnwal, ad s-teḥfeḍ lxyaḍa, tezmer ad tuɣal ad teḥfeḍ tin i tt-yesḥefḍen akken. D tidet. Ad teḥfeḍ tin i tt-yesḥefḍen akken, axaṭer ad tesɛu lḥaǧa-nni, d lḥaǧa txeddem-itt s lḥemlat, u tebɣa ad d-tufrir deg-s, ad texdem akk, ad texdem allaɣ-is, ad texdem lmeǧhud-is, i wakken ad d-tufrir mliḥ di tɣawsa-nni i txeddem akken. Yeḍḥa-d ilaq d lebda ad tettak tagnit i wigad-agi, yal yiwen s wacu i yezmer ad yufrar di tudert-is. Voilà. Daɣen a Mass, akken akka tettekkiḍ cukkeɣ ɣer l'association, ur ẓriɣ ara d acu-tt, n usnerni n ugrud neɣ? Ad nqeddec deg le réseau national pour la protection de l'enfance, ayen yeɛnan akk aseḥbiber ɣef tegrud, ɣef warrac imecṭaḥ, xaṭer mi ara d-nini arrac imecṭaḥ, ass-agi, arrac imecṭaḥ n wass-agi, seḥbiber fell-asen, azekka d argaz n wazekka, azekka c'est le citoyen n wazekka, tmetti la société, azekka c'est le citoyen, aqcic n wass-agi, d le citoyen azekka, ass n wass-agi, ma yella nseḥbiber fell-as, nella yid-s, nebded yid-s, nɛawen-it i wakken ad yegmu deg wayen lɛali, azekka ad yili c'est un bon citoyen, c'est un citoyen lɛali, u mi ara yili citoyen lɛali, d timetti lɛali ara yilin, ala leqdic zeddigen, ala lemɛawna, ala addud ara yilin. Mazal, ncallah, ma yella tettunefk teswiɛt i kedma ad nehder mliḥ ɣef le réseau national pour la protection de l'enfance. Arrac akk yellan en difficulté, neɣ ḥaǧa, neɣ même, il y a même un numéro vert, seg wass-agi ad farṣeɣ tagnit, mi ara yili, par exemple, aqcic yettidir deg yiwet liḥala n diri, nettwali-t, neɣ ḥaǧa, neɣ il y a numéro 1111. Ad yessiwel bnadem ar numéro 1111-agi, neɣ mebla ma yemmal-d isem-is, neɣ gan yella uqcic flan, neɣ taqcict flan, deg umḍiq flan, c'est un mineur, neɣ ḥaǧa, neɣ gan yettwasexdam deg wayen, deg leḥwayeǧ n diri, yettwaḍur, aqcic-agi ur yeddir ara tudert-is akken iwata, ama d wayen i s-ttarran akken s lṭufanat, ama d wayen akken aṭas, yella yettwasexdam deg lḥaǧa, yella ur s-yezmir ara, mačči d lawan-is meẓẓi, neɣ il y a le numéro 1111-agi ad yessiwel ɣur-s, ma yessiwel ɣur-s-agi, ad qqen renseignement n uqcic-nni, mbeɛd ad yili unadi ɣef teqcict-agi, neɣ i wacu, amek ara tessukksen si teswiɛt-agi n ṭṭiq. Mazal daɣen bɣiɣ ad, ayen yeɛnan tura local-agi yesɛa kan le siège-agi, neɣ Le siège-agi atan yella di Bwaklan, Bwaklan, en face l'école primaire, l'école primaire n warrac, aɣerbaz n warrac imecṭaḥ, en face-ines i yella local l'association. Isem-is uɣerbaz-nni? Aɣerbaz n Bwaklan, ur tefteɣ ara isem-is mliḥ, netta kan i yellan d aɣerbaz n Ixwa Barcukana, yella iqubel aɣerbaz-agi-na, i yella local l'association, atmaten merra yebɣan ad ttekkin, ad adhérin l'association-agi-na, ad d-asen tiɣri, ad d-asen ad ttekkin, wigad yeḥwaǧen ad d-nadin, wigad ara d-iɛiwnen ad d-nadin, tiwwura ldint ama d win yeḥwaǧen, ama d win ara d-iɛiwnen. Ilḥad u ncallah, nmuqel même ttawilat, parce que même local-agi ad t-nessexdem deg leqdicat nniḍen, mi ara ilin warrac n ḥaǧa imecṭaḥ-agi, par exemple, i ilaqen une assistance psychologique n ḥaǧa-na, ma nufa par exemple des psychologues neɣ ḥaǧa, ncallah ad aɣ-ɛiwnen, i wacu ur s-nxeddem ara xersum kra n les séances, si mara ara yeldi un centre-agi yellan akka deg Waklan, lḥal mliḥ ɣur-s ad yeldi, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik a Mass, tiɣimit yid-k am tammant, meɛna newweḍ-d ɣer taggara. Awal n taggara i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i widak i ɣ-d-yettwalin lawan-agi? Meqbel ad d-fkeɣ awal n taggara, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet n terzeft tamecṭuḥt, kan akka gar yiwet cadeau amecṭuḥ, s yisem n tidukkla. Ncallah ad tili d ccqawa ɣef temlilit-agi n wass-agi, ɣef l'émission-agi n wass-agi. Ilaq tagina, c'est une attestation de reconnaissance. Ad d-ɣreɣ qbel d acu yellan deg-s. Ad tt-id-ɣreɣ. Attestation de reconnaissance, Tamaziɣt Musawi. L'association des ayants besoins spécifiques Tiɣri de la commune de M'Chedallah vous présente ses sincères gratitudes pour votre contribution exemplaire et votre sens d'humanisme exprimé, ainsi que vos grands efforts pour la promotion de la langue et la culture amazigh. Que Dieu récompensera vos bienfaits. Tajmilt tameqqrant imi tqeddcem merra, i tqeddceḍ di tmetti, di la société, mačči kan f tmeslayt, tqeddceḍ merra. Tajmilt-inem d tameqqrant, afud igerrzen. Ssarameɣ kan afus deg ufus merra i watmaten, i wakken ad nbeddel ar tama imuḍan-agi. Aseggas-agi-na, ad dɛu, ncallah, ad d-yefk Rebbi ccfa merra i imuḍan merra, anida bɣun ilin. Ad iḥrez Rebbi ṣṣeḥḥa-nsen i wid iṣeḥḥan, u ad icfu Rebbi i imuḍan. Tanemmirt tameqqrant, tajmilt-inem d tameqqrant, aql-aɣ ad d-nɛerḍeḍ. Ncallah. Mazal ussan ar zdat, ncallah. Ncallah. Tanemmirt tameqqrant. Tikkelt nniḍen kan ad rreɣ tajmilt i Mass Daɛu Mulud, militant n tmaziɣt, tajmilt-nwen d tameqqrant. Ṣaḥḥit mliḥ a Mass, tanemmirt-ik ɣef terzeft-agi, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah tazmert n tzemmurt, ma kan nettemlili-d nekk yid-k aṭas n tikkal di tdukliwin, nqeddec ɣef tmaziɣt, nqeddec s wayen umi nezmer, ahat ur yufrar ara leqdic-nneɣ, meɛna nxeddem ayen umi nezmer, d wagi d ṣṣeḥ. Ad d-ɛiwdeɣ awal d-yenna Mass Ṭarec Muḥend Saɛid, ameɛdur d win ur nesɛi ara lxir deg wul-is, ameɛdur d win ur nxeddem ara lxir i tmetti, ur yeḍmin ḥedd iman-is. Ddunit tikkelt d acebḥan, tikkelt d aberkan, ama sseɛd-is i win yettawin lxir deg wul-is. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. I usmekti kan, Mass Ṭarec Muḥend Saɛid i d-yellan yid-neɣ ass-agi, nniɣ-d leɛmer neɣ werǧin i d-yenna ala, mkul mi ara s-d-ssiwlen yemdanen d bu lxir, atan yeffeɣ deg warraw-ik, ad k-iḥrez Rebbi tawacult-ik, ncallah ussan-nwen akk ad ilin d izedganen, tazmert n tzemmurt i kečč akked twacult-ik i merra. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.